Tsula pa po bago. English. Kung nandiyan po yung susi na nito, sir. Para Kabit, pakabit tabing na. pwede na.
Mayapat magrasyang gat panapon po kay katamongan. Malugod at taos puso na kayo pong tatanggapan kay tiging Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. At tamo po Kenny, ngeni, banggang panan kay katamong gift giving. Ing tema na po ni kay katamong kafiestan, apin ing Birhen Maria, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit. Ini pong gift giving ay ni Ken King Asol, meto niyang proyekto balang fiesta at megong pisaya po ini, anyang milabasa na banwa. Nung nuka rin mida ketamo po, karing parokya king vikarya ng San Juan Maria Vianney. Ini pong programang ini, hanguyo o basiya po king objectives king statutes na ning Asol, apin po ing to promote the quality of life of the poor and marginalized, providing them temporal and evangelical services and assistance. Para po pag-upisan tayo, ining kikatamong programa, agkatan kay po Kenny, Sister Michelle Mejia, Secretary, Rectoral Council. Talakad tamo po. King lagyuning pa, ning anak ng Espiritu Santo. Amen. Ginong mayupaya, pasalamat kami king kekong lugod. King pamikatago na binyeyo ba na kayabe din kekeng kapatad, amen ni batan karingyali wang parokya ring St. John Mary Vianney. Manano na sanang dining kapatad mi na mayag at makyabe, ayan tabayanan milo at aparamdam na kayabe laking meto mong pamilyang maglakbe, king ikapuri ning kekong lagyo. Tagkilan niyo po puso dening at yung ni kening katatagan, banlubos na pong antin dyan ning hulaga niting aktibidad, apakayap, mamyatula at lilingap kareng mililele at mitatawli. Bendisyonan niyo po yung sablang kapag nasang sumaup karening kaya kaming kapatad. Deting taong migpakapagal, susuyo at pagpursiging iyabe ding sabla, bana ikamingan, sabe-sabe, at saup-saup magobra para kay kapurya ning kekong banal alagyu. Itingan po anyawaran mi king lagyu ning kekong anak ay Jesus, kaya tabi ning banal ay Espiritu at saup ning kekeng Indo, ing Virhen ning Lourdes keti kabetikan. King lagyu ning pa, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Para naman po kay pa mag-welcome at pamamunya mensahe kay katamo, ngayon kaorasan po, awsan kay po Sister Eden Kapati, Coordinator, Rectoral Council, malyarta na pong lukluk. Palakpakan tayo po. Magrasyang gat panapon po kaya katamungan. Malaus ko po kay King Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes kay King Kabetikan. Antimo pong bisyon na ning Asol, short na po nitang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Yung pong bisyon na kasi, yung maging healing church siya po. Aburi na pong sabihan, papakaya piya ka rin kaya katamong kapatid na masakit ang pong ating kapanandaman. Synodal Church po, buriyan sabihan, mamantabi ka rin kayang deboto, ang po kareng pilgrims, at ita pong katlo, pakayap yung healing church siya po, papakayap ka rin kaya katamong, kaya po. Pork Church sana po, mamantabi ka rin kapatid tamong, mangailangan, ang po ating kakulangan keng biye. So, at so kayo po kayo ni Bangkanita Antabayanan da kayo po, Bangkanita, I realize miya rin po itang vision na ning Asol. Malaos po kaya King Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Dahil pong salamat. Para naman po midake, katikizim, kay katamo, tungkol king Birhen ning Lourdes, at ing debosyon king Birhen ning Lourdes, awsan kaya po i-Brother Moises Malik, head formation po. Thank you, Sister Ellie Rose. Maya pagat panapon po kay katamungan. Ako po pala ay Brother Moises, ang head na po ng formation. No ka rin, kaya baya po kayong statutes ang gagawan tamo nung makapamaya kami pong catechism about the devotion, about the apparition ng Lourdes. Kasi po din minsan,
muntata mo king metong apisamban, tanaman po balo no, ano ka rin niya penibatan. So, busta niyo pong midaki ako, king kana akong kabalwan, kalupaning pa mag-research ko, nung nanuya po pa may gumpisa, ing debosyon king Birhen ng Lourdes, at ing debosyon kini king Kabetikan. So, siguro po, miras kong hanggang 4 oras, okay kayo mo po. Okay, alimamiro ko mo po. Kasi at 5:30 po, mag-umpisa yung kakatamang novena. So, mag-umpisa na ako po. So, yung pamipatilip ng Birhen karin king Lourdes. So, yung pamipatilip na ng Birhen karin Lourdes, may gumpisaya po anyang Banuang 1858. Exact date po is February 11, 1858. Nung nukarin, pepakit siya po ing Birhen, ketang anak ay Bernardita. Maninton mo pong dutong apanangab, keta Karela, King Masaviel, King Lourdes France. Sanya po may yaw siyang Birhen ng Lourdes, kasi ikit de po at ikit ng Bernardita, King Lugal, Lourdes, King Francia. So, yan po yung anak kababae, yapi niya po yung tutunang itsura yan, is Saint Bernadette of Subiru. Anya pong akit na yung Birhen, labiya pa mo pong ana mabanwa. Ne? So, nung akakit siya po yung picture mo rin, yan po yung apparition site na mismo, nung ka rin, ikit na yung Bernardita, yung Birhen, karin King Lourdes, Francia. Suma total po, mag-umpisa pong February 11 hanggang July 16, labiya pong 8 beses pepakit ing Birhen kang Bernardita. At bala pong papakit iya, at iyang mensaheng sasabihan king anak, sabi na karing tao. Metong yamo po, ing magbalik loob king Diyos at pangadila ring makasalanan. Ne po? So, imumo ng pamipatilip. Bandang 11 na ning abak kanito, kabang kukwalang panangab di Bernardita at tingabe, no? Atin lang ikit dimdama malakas sa hangin at biglang ating pepaltong metong nga babayi, king metong nga kuweba. Ing sinabi na pong Bernardita, ating kung ikit a babayi, makaimalan niyang maputi at makabelo. Makababati ang kulay asul king awakan at atin niyang gintong rosas king kayang bitis. I Bernardita kanita, may ngurus siya at may nga ang Santo Rosario, inyang mayari yung pamagrosaryo na, ing babayi, may koya, may walaya. Ing banaladanum. Kay ba't neng penga diyan ing meto nga misteryo, ikit neng pasibayong Bernardita ing babayi nga tsuking groto at bendisyonaning banaladanum. Ing babayi kanita may liya at di ko na ing buntok na, anyang mayari yung pamagrosaryo na, ing babaeng papakit king groto, may walaya. Katlong aparisyon, anyaya pong February 1858, kanita gitna ng Bernardita ing babayi, at di na ng papel at lapis, at kukutang na nung ninuiya. Ing pekibat na po ning Birhen, neman kailangan, ana po. At digdag na pa, ing sinabi na kang Bernardita, kung ipangako, ing saya kaketiking yato, bagkus king sumagi na biye, pangako ko, ana po. Kay ba't nanita, may nyadyang pabor ing babaeng Birhen at kitnane, i Bernardita. Malyari kang muntakeni aldoldo, kilub na ning 5 aldo, 15 aldo, at may kibat sa po'y Bernardita, wapu muntako. Kapat parisyon, i Bernardita megdalayang kandila bansin dyan iti. At yewa na iti, balang mumuntaya ka rin king groto. Yung pong kalima, ing Birhen tirune, ing anak ka Bernardita, ang mga ding pansarili. Ne? So ita mo po yung pepakit na, ita mo po yung tiro na ning Birhen kaya. Kita pong kanam, yung pong sinabi na ning Birhen kaya, pangadi mo ring makasalanan. So itamongan po makasalanan at sinabi na ning Birhen ing magbalik tamulog king Diyos, kalupahan ning pamangadi karing makasalanan. Kaya pong kapitong pamipatilip, atin niya pong sinabing Birhen kaya at ang gangeni po etaya balu uling sekreto ya. Ila mo pong aduaning Birhen
at ibernardita ing makibalo kanita. Impong kawalu ing magpenitensya. Magsalita ing birhen kang Bernardita, manyat lang pangadi at magpenitensya. At peumaning gabun kaya bilang tandaan ng kayang pamagpenitensya. Iti ay mo muna ng mensahe karen tao king birhen karen king Lourdes Francia. Kasya mapami patilip, inutos na ning birhen, ing kulkulya king gabun karen groto. Inga naka Bernardita, bistaman masakitiyo at may napa may kakatawan, gewa na iti, mengul kulya kapamilatan da rin kayang may nanggamat, at anyang sinibulya ing kulkul na ininom na iti at penos na king kayang katawan. At ang gapungeni, at suya pa po itang sibul, akil kul na ning Santa Bernardita, karin king Lourdes Francia. Ibat kanita, enemila ko danum, itang sibul akilkul ng Santa Bernardita. In kapulong pamipatilip, tahimik kanita ing pamipatilip, gewa ng Bernardita, ing sadya ng gagawan, minumyaking sibul, menga di karing makasalanan. Kalabing neto nga pamipatilip, yapin niya po yung miyaw sa ecstasy, kasi isipan da po maluluseya, ibernardita. Yung pong kakasabihin, nanulangan po penyabing mga tsurang amano ding tao at hukum kang Bernardita, pauli na yung sabihan at gagawa na. Binawal dyan naman pong munta ka ng taking groto, dapat ing Bernardita in mong sinabi na, eku sumuku, munta at muntaku king groto. Ing kalabing adwang pamipatilip naman po, ing mumunang mala, ing anak ng Catherine Latapi, kinayap yaking kapamilataning danum, king sibul, apenimu at pengoskus na karing baldadong gamat ning anak na. Iti ing mumunang mala, amilyari ka rin king groto, king Lourdes. So magumpisa po kanita niya nga baluda na kinayap lakit ang sibul akilkul ng Bernardita, dakal na po taong migpabalik-balik, mumunta king groto, king Lourdes Francia, uling pag nasanda, na ila, burida, kumayapla naman, king karelang kasalpantayanan. Kalabing atlo, impong mensahe na karing pari, impong sinabi na ning birhen ka kang Bernardita, munta ka at sabyan mo karing pari, ing muntala at makyabe king prosesyon, at manalakad lang metong akapilya. So, utos na nepo ning birhen, ing sabyan na karing pari, ing muntala at makyabe king karilang pamigunam, at patalakad lang metong akapilya, karin king Lourdes Francia, kita pong groto. Ing kalabing apat po, metong atiman. So, inyang abak kanita, igit neng Bernardita ing birhen, tiniman niya. Itimuring aldo kanita sinabi na ding pari kayo, at pakutang na, nung tutupin nung iya ing birhen, bayula pagawang kapilya, nanuya lagyu ing birhen. Kalabing limang pamipatilip, ingaldo lubos sa pananayan, so magitla pong 8,000 ring karakada ring taong minta ka rin, at panayan da ing atin niyang sabyan ing birhen kang Bernardita. Dapat alay pong sinabi, tiniman niyang pasibayo kang Bernardita. Ing kalabingan ng pamipatilip, kanina po sinabi ning birhen nung nano ing lagyuna. So sinabi na po ning birhen, ako ing Immaculada Concepcion. King panahon po nga ito, pegaralan da nereng obispo at aras obispo at mga sa pari nung itang metong adogma na ning birhen. Dapat, ketang anak kamalati kang Bernardita, sinabi na yung kayang lagyu, may nga pamulalala po ring pari. Kasi di taklapa mo po ring pari, obispo at mabelwan kanta, ing may approve alagyu ning metong dogma ning birhen, ing Immaculada Concepcion. So mag-firm ya po ka rin at may niwala ala magumpisa kanita na iyapin ning birhen, uling sinabi na iya ing Immaculada Concepcion. Impong kalabing pitong pamipatilip, ing malaka ring kandila, king balang pamamunta na ning Groto Bernardita, papanatilyani ing panayang makasinding kandila na. King mismong pamipatilip, linakablab ing apihin ing kandila, at dinagos king kayang gamat, dapat may sila
magditman. So metong nga pong milagrong milyari na naman ka rin King Lourdes. Mitugtog po kanu itang itapong sa tutuluking kandila king kayang gamat. Dapat iya po may sila malintusan ingan naka Bernardita. At ini po ing tauling pamipatilip na. Nya pong taulin ng akit Bernadette anyang July 16, 1858, metong mo po ing sinabi ng Saint Bernadette. Nano po ing sinabi na, malaguyang alang kapara is a beautiful beyond compare. So buhay na pong sabihin anyang kitang sinabi ng Bernadita, tutuping malaguyang birhen. Ne po? So magumpisa pong February 11 hanggang July 16, ita po ing pamipatilip na ning birhen. 18 beses siya pong pepakit kang Bernardita at paneho pong sasabihan in mong pangadina ing magbalik lalubring tao at pangadila po ring makasalanan. Okay. History of our Shrine of Our Lady of Lourdes in Cabetican, Bacolor, Pampanga. So kabat kaya pong sinabi nga parisyon, ngayon naman po mag-discuss kong ditak nung makanano yung may gumpisa yung debosyon kay Tiking Cabetican. So, yan po yung imahin ng Apong Lourdes nung akakiti. So, yung pamagumpisa yung debosyon King Birhen, King Barrio Cabetican. Yung debosyon King Birhen, King Lourdes, kay Barrio Cabetican, may gumpisa yung tintangya yung mapagmalang larawan na ketang Mayo 16, libo siya maralan at 6. Nung nuka rin makasakaya king bangka at mililaya king sapa, malapit ka rin gabon dari matuwang sista at binuwat deity papunta king Kapiliana. King panauna ito, ing santong paturunan dakete Cabetican, yapin niya isa Nicolas ning Tolentino, at hanggang naman niya ni pamurin, ya pamuring paturunan na po ning kaya kaming Barrio Keti Cabetican. Kanita po ing Kapiliami, gawaya king pinawod at kawayan, at elinwat pegawa dering yun ang deboto ba niyang maging matibe. King panahon mo naman po ito, deng tao King Barrio Cabetican, halos ing kapahinto na yung pamag-alwagi, at ortelano la po King karelang sasakaan. Dakal mo naman kaluluot alang kapanintunan. Dapat pauli na ning lugod at masabalan ning birhen, migla po ing grasya at dakal ka ring tao Cabetican, ing mi bagwa at minasenso. At itigan po pauli na nga ning lugod na ning birhen o Yapong Lourdes kaya kami. O rin naman po rin, sabihan kong grasyang tinggap da rin meging deboto Kenny, nanong nuka rin kinayap mi paldan at mi biela po yung karelang kaburyan na pangadiking nga pong ginuking kapamiritan ng Apong Lourdes. Magumpisang din tangya yung birhen kaya Cabetican, dakalagrasya yung tinggap na rin hanggang sasalpantaya king Diyos at magdebosyon ka nga pong Lourdes o reni po ring mapilan. Yung pangaulo at pangalakuan ng epidemyang dengue king mabilog a probinsya. At iti po makatalaya ketang librong sinulat ng Crisostomo Soto. Yung pamipakit na ng birhen ka rin nga duwang lalaki, ameni batan king Aliaga, Nueva Ecija, at kinumbira na laban makiyagom at simba king kayang kapiestan. Anya pong akit ding babaeng ikit da, katangal da po yapin niya po yung birhen at may nga pamulalala. Deta pong aduang babae, ay aduang lalaki at tiga Aliaga, Nueva Ecija. Ing pangakayap ning paralitikong Maria Rojas at tiga Manila, kabang tutunggianing Banala Rosario. So, mila ko yung pangaparalitiko at anyang magpasalamat iya, pelaso nungan po rin kayang alahas at pepagawa ng korona, Yapong Lourdes. Kapat, ing makalupa sa giwang rosas a bulaklak, king kilub na ning piduka ng laro. At ing katatawalyan po, ing kwento ng impong tuding, amanok nangan king Cabiao Nueva Ecija, patungkol king Istampita. Pauli na po rin dakala debotong darayo at mumunta kaya Cabetican, ing kayang kapilya, mitas siya anting Archdiocesan Shrine, inyang November 29, 1980, at mi buklatiya at may bendisyon anyang March 11, 1981. So ini po itang dekreto, sulat na po ni Arsobispo Cruz kang J.D. Macapagal,
at ini naman po itang decree. Yan. So, katatang na po ning bayong rektor kening kay katamong shrine, mag-revise la pong statutes at iti na purbane po ning kay katamong arsobispo, iya pong Dong Lavarias. So, anyapin po, miyabiyay ang atlong bisyon, a poor church, a healing church, and a synodal church. So, sinabi niya pong Sister Eden, kaya katamo nun ang lapureta, at deta po, makayabe kayo kitang atlong aldo, ang makoconsider kitang poor church. Nanong nuka rin, di nan lang grasya, di nan lang katitismo, deng taong pamakakilala, at pabalo ing shrine. At metong kayo po kareta, at mapalad kayo, ikayo pong kayabe ming pitong parokya, king bikaryato na po ng San Juan Maria Vianney. So ang gaya pa po bukas ng kay katamong program, nung nuka rin, 105 families na po rin susopa na po ng shrine every year, banmida kay Gracia. Ne? So ita po. So makakwaya po ka rin karelang objectives, statutes, and vision missions. So yung debusyon pong kasalukuyan. So yung debusyon king Birhen ng Lourdes kay Tikabetikan, minusbong ang ganaking panahon na ini. Ding diboto, patugot bibisita king Archdiocese Shrine of Our Lady of Lourdes, Aldo, at balang pag-celebrate niya ang kanyang kapiestan. Libo-libong diboto, pupunta, bang simba at mapis king mapagmalang larawan, balang awon si ing Pebrero. Iti ay ing Aldo ng nukarin mo munang pepatilip yung Birhen, kang Santa Bernardita, at dakal noman ding mapapaldan, at kakayap king kayang pamamilatan. So bilang Immaculada Concepcion, Perpetua, alayang ditman kasalanan, malinis siya. Birhen niya, indune ning Diyos, at mitas siya banwa, at kaya berengeni, ingig pa ang popayng anak. In kayang karinis-linisan at kapakumbaban, at kapamintuan king Diyos, yasang maging masanting ay halimbawa kay katamungan. So yung Birhen po, may ganyang magana kami, ganyang masunurin, king igpa at pekyabutan na pong gawan ngan iti. Huling, malugod ya king Diyos at king kayang anak. Ipangadinasang apong Lourdes, ing nano mga nyawa,